Два известных во всем исламском мире богослова стоят бок о бок друг другу, впрочем, как и все собравшиеся здесь сегодня. Их речь, как и всегда, пронизана глубоким смыслом. Муъмин дӀа ма вала. Вежарий, йижарий. ХӀума духуш гайна суна, денлуш гайна суна. Уггар доккха тешалла Дала, наха, хьекъал долчара, Ӏилма долчара къобалдеш долу тешар хӀун ду? Ший хӀума гайниг ду. Суна Нохчийчохь хӀара гӀала юхуш гайна, тахана денлуш гайна. Цундела сан тешалла къобалде дӀаэца. Дала шен къинхетамца цхьаннена дагахь доцуш, со хьалха веначу хенахь Рамзан жима бер дара. Тахана, маша АллахӀ, Дала бахьана дина, уггар хьалхара ког елла юьрт денъеш, хӀаллакьхилла къовм нисдеш. Тахана Дала и даража елла цунна, цунна доӀа дар тӀехь ду вайна. Цо аьлларг дар тӀехь ду вайна. Вовшийн юккъера мостагӀалла дӀадаккхар тӀехь ду вайна. ЧӀирнаш ца лехар тӀехь ду вайна. Вайн арахь болу вежарий. Ахь хӀара динера, важа динера ца бохуш, уьш берг цӀа берзор тӀехь ду вайна. Вай кӀеззиг ду, кӀеззиг делахь, ас олуш хьаждацахь, наха юккъехь уггар гӀиллакх долуш, уггар майра кӀентий бу вайн кӀентий. Вайн Ӏелам нах, вайн дика нах, вайн оьзда зударий, вайн гӀиллакх долу бераш, кхо хӀума бу церан, Рамзан санна верг хьалха а ваьлла, цара йоххарг, елларг денъеш, вайн хӀара халкъ паргӀатдаккхар, иза вайн тӀехь массарна тӀехь декхар ду. Дала дуьне-эхарт декъала дойла вай массерий а. Дала Рамзана ша хьалхара баьккхина ког, и чекхбаллалц, Дела реза волуш, элча реза волуш, дика нах реза болуш, мохк денбан, халкъ дендан, зулам дӀадаккха, арараш схьагулбан, хьакъ денчун хьакъ дан Дала эстехь, цунна ницкъ лойла, Ӏилма лойла, гӀончий лойла, Дала хӀара де, хӀара санна долу беркате денах вайна дуьненахь, эхартахь пайда бойла. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. Шен лай халкъан хьашташка хӀотто, шена и цуьнан сий дан лиъча, и лела лиъча, элира йоху Рамзан, хьо ша къамел деш. Тахана вайна ма-гарра, Дала шена лерам бина хаьржина, Рамзан халкъана тӀехь болуш болу тӀеман бала, цуьнан тӀаьхье, ерриге а вайна тӀера дӀа а ойуш, бохийна, Ӏанийна, аьтта дӀабахана болуш болу вайн мохк тахана денбеш, хӀо Ӏабдулбакъи Жамос ма-аллара, дӀахӀоьттина вайн тахана хьал. Иштта цхьаъ элира йоху, шолгӀа кхин элира йоху, хьовсал оцу могӀаре элира. Оцу могӀарна хьалха хӀоьттина вац Рамзан. Ша паччахь ву, президент ву аьлла. Оцу могӀара хӀиттина болуш болчу массеран нахах тарвелла. И нах санна оцу могӀаре дӀахӀоьттина, элира цо. Чу воьдучу воккхачун лерам барца, воккханиг чу веача ирхӀоттарца, цуьнан гӀиллакх латтарца, цуьнга Дала делла долуш долу иза, элчано элира аьлла хьадис далийра йоху, Ӏалайхиссалату вассалам, шен уммат дӀатийр дац диканах, воккхачун сий деш уьш мел бу, жимачух къахеташ уьш мел бу. Аьлла, иштта доцца аса маьӀна до цуьнан. Тахана вайн къоман юккъехь, вайн дайшкара охьадеана хаза гӀиллакх ду, баккхийчийн лерам барца. АлхьамдулиллахӀ, и лерам ша паччахь вара аьлла дӀатеттина воцуш, элчан дош массарна а Ӏамматан долу дела, и схьа а эцна, оцу тӀехь схьавогӀуш, селхана шаьш чу богӀучу хенахь, хӀо метте вайн важа маьждиг схьадоьллучу меттехь, ша хьалха а ваьккхина, Рамзан шена тӀехьа сецча, шена юххехь болуш болу, тӀаккха ша юкъахь вехаш болуш болчу нехан, хӀинца церан тайпана цӀе ца йоккху ас, масала, оцу къаьмнаша шега хаттар дира боху йоху. И хӀун ду цо лелорг аьлла. И тхан къоман гӀиллакх ду. Мел лекхачу даржехь велахь а, воккхачун сий деш ду тхан. Воккхачун ларам беш бу тхо, ша аьлча цецбевлларг уьш боху. Хьажал, Къуръан церан маттахь деана шехь. Элча церан махкара, церан маттара воллу шехь. Дала шен къинхетамца вай къоман делла хаза гӀиллакхаш кхидолчу къаьмнашкахь кӀезиг карош ду. Цундела оцуьнан хӀокхунна тӀе тидам бахийтинера, оцара хӀокхунна иштта хаттар динера. Иштта тахана хӀокхара Рамзана хьокъехь долуш дерг схьаалар, боху ша ма-аллара, хьалха и гайна а волуш, хӀара йохайна. Кхин вогӀур вац ша дӀавахана варар, тхуна вовшийн девза дуккха хан йо. Юха Дала, хӀо чу вар са а тесна, хӀара вай юха ден еш хиларца тахана схьавеана, хӀокхунна хӀара санна болуш болчу, хӀокху лераме болуш болчу шайхи дош дуьне ма-дду даржар ду, элхьамдулиллахӀ, и дош даржарца, и дош даржарца вайгара хьал, вай акхаро йоций хууш, вай адамаш дуй хууш, вайгахь оьздангалла, вайгахь деналла, вайгахь дин дуй хууш, дуьнено вай къам тӀеоьцур ду. ХӀинца, шайх Ӏабдулбари, хьуна дехар ду тхан хьоьга доӀа дайтар, тӀаккха Рамзан болх, вай къоман болх, вай мехкан болх табе аьлла, хьоьга доӀа дайтар тӀедиллина ду тхо. Тафаддал. После чтения